Parlamentu Nasionál husu klarifikasaun doutór espesialista ba pekuária iha Timor-Leste hodi atende moras raiva. Reprezentante povu iha uma-fukun Parlamentu Nasionál, Deputadu Luis Roberto, liuhusi debate urjénsia, tersa-feira ne'e hateten, moras raiva daudaun ne'e afeta boot ba sidadaun sira iha sub-rejiaun Passabe Oekusi to'o rezulta ema mate. Nune'e nia preokupa rekursu ba doutór espesialista pekuária, tanba iha munisípiu haat, asu hamutuk millaun 49 mak hetan ona vasinasaun, seidauk inklui iha munisípiu sira seluk. Vasinadór sira, vasinasaun sira katak hamutuk be 102. Ne'ebé maka agora preparadu atu tama sai iha liuliu iha munisípiu haat. Ne'ebé maka kuaze ita bele dehan katak foin señór ministru foin ko'alia katak iha ona be 49.000 animál mak ita-boot sira atu halo vasinasaun alkansa ona ba 57%, ne'e ba munisípiu haat de'it. Mas kuaze territóriu Timor laran ne'e, ita Timor ne'e hotu hakiak animál asu ne'e. Liuliu maka asu ne'e ho busa. Liuliu de vez em quando, ai-laran barak liu. Fuik barak liu, ida maus ne'e de vez em quando, ida rua de'it karik. Ne'ebé, ha'u hakarak husu klarifikasaun de'it, ita-nia be doutór espesiál ba pekuária ne'e ema na'in hira Timor ne'e. I rekursus umanus ne'e to'o ka lae. Tanba agora moras agora afeta ona ba ita-nia ema, liuliu iha Passabe. Ema ke rezulta to'o ita-nia ema mate. Tuir ministra nia ko'alia katak tanba la koopera, ita-nia husi ita-nia sidadaun sira, mai lori mai tarde, de vez em quando tarde mai iha ospitál, entaun rezulta nia vida ne'e kotu mate ne'e. Ne'ebé ha'u husu loos ita-boot sira-nia planu ba futuru ne'e, mais ou menus, doutór espesiál ba iha animál nian ne'e, mais ou menus na'in hira. Ita la ko'alia vasinasaun de'it, vasina ne'e buat ne'e, de vez em quando tuir formasaun públika de'it, bele ba halo vasina animál ida. Mas doutór espesiál sira-ne'e rekursu timoroan ne'ebé mak espesiál ba iha be animál nian ne'e na'in hira Timor. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Agrikultura, Peska no Pekuária Floresta, Marcos da Cruz informa, doutór espesializada ne'ebé ministériu iha, hamutuk na'in 14, inklui feto na'in hitu, iha mós tékniku ne'ebé hasai kursu veterinária iha UNTL, hamutuk 102, bele rezolve servisu iha munisípiu 13. Ne'ebé ke treinadu, sira hetan vasina, molok sira bá halo vasina. Mas tékniku espesializadu ka doutór animál ne'e iha Ministériu Agrikultura, iha de'it ema na'in 14, na'in hitu feto, mane na'in hitu. I mós ohin dehan, keta hasai karik, ha'u informa ne'e katak ita hotu hatene, Ministériu Agrikultura ne'e ministériu tékniku, ministériu ne'ebé ke presiza ema tékniku atu hala'o servisu duni, tanba ne'e, iha ami halo avaliasaun, haree fila fali, ema sira ne'ebé servisu kleur ona, tékniku, komprende hala'o servisu tékniku sira-ne'e, ami la hasai. Inklui sira 102 ne'e, sira ne'ebé ke hasai kursu veterinária iha UNTL, ne'e duni ita la hasai ema arbiru, ita. Aleinde ne'e, ministériu mós sei halo sosializasaun ba parte autoridade lokál hodi informa sintomas moras raiva ne'ebé hada'et husi asu ba ema nia imunidade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.